Evet. O ruwen pêro kerdêne, va tu qawurt de ma werdê. Eno wextî. Da, verê îşon ona kerdî. Da, qawurt viraştêne, hun tireynayne, do xu ser o, adirî ser o, o ber cirin de kutêne, gel yew şêrî ser, ruwen helal pêro kerdî ma werdî. He. Xalê min ê rehmetî ra rehmet ko. Vat ma nêzana kerdî. Ma hê nome rind a. Hanî ke qola veroj da, min hê rê dîyo. Ena bin de yew dara xişn a bin de yew. Ha. Vatêne ma qawit viraştî. Va lajê mi borîne a bîne, ona ziwa mi wêre ronaya, Xizir û ders yenî key ma, va deynî. Va eşo mi yew naleyê stor girot, nale pirî, kuelî naleyê stor. He. Va mi e di ay senî ro ona nale. Nale. Va baba bêrî bêrî. He. Va badîne ma rî şî va. Tira ûnay va lawê mi, wela Xizir û Elîya sasî ma ra ne. Aha. Va mi va ti çi zana bala, nalê heşt bî vay ser qawitî. Ey. Îsonu berê rind bi la. Evet. La pêro şî cunet ha. Evet. La. Va mi va day day, wulê mi nale daw. Ey. Lê Quran nêvono. Yew kitabê mi dî, Xizir eleyhîsselam, Xoca Xizir ha. Evet. Her serre de îlhet xo her kesî nawneno. Allah Allah. Her kes Xoca Xizir vêneno. Maşallah. Yanî bütün însan pêr vêneno ha. Evet. Xo keno daxilê mesela yew çî. Yew çî xo qanû kom vêneno. Evet. Kê nêzonî? Hemen kes vêneno. Yanî kê gerek çewre nêvaj nêbeno. Merdim belkî o qey delîl, belkî Allah Xizir Belkî yo. Tabii. Gerek kê var öyle nêbeno. Yok ka bunu gerek kê pêr îşmen xo ra behsini. Ay wed Xoca Xizir têdeyna. Tabii. No.